Wow, keren sekali nih. Saya baru membeli nih mainan kereta api yang sangat keren sekali. Kereta api karya lokal Indonesia, tentunya bahannya sangat bagus sekali. Wow, di sini juga saya mendapatkan rangkaian rel kereta api, ya, tentunya sangat panjang sekali. Kita coba sekarang. Wow, keren sekali nih ya. Tampak seperti benaran ya. Lihat kecepatannya juga. Tentunya menggunakan dua baterai saja di sini. Untuk harganya cuma 125.000 saja dan sangat murah teman-teman. Keren sekali ya teman-teman. Silahkan diklik keranjang kuning lalu beli sekarang juga.